Bríona ag Brionglóideach. Dairíne ní Dhonnchú a scríb, Murray a bhaisí, agus Léite ag múntóir Eileen. Seo é ma iadí, is spíre é. A náid a hocht an tanamatá air. Téann sé haar lár gach lá. Bíonn sé ag féchant go géir ghuiní an tám fad. Bíonn sé ag ri. Bíonn sé ag léim. Bíonn sé ag toma. Hábhálann sé duine éigean gach lá. Is brá le ma iadí agus is brá leis mise. A bhríonna dúsí tar is deach I gcóir an té. Ba mé thugad loithreach I iad. Seo I mo bhaí, is pelador I. Iver a hain an iver a chahan si. Imríonn si Iran Man United, no Mam United. Chamadan si a súl an líróid. Bíonn si ag ri, bíonn si ag léim, bíonn si ag toma, sábhálann si cúil gach lá. Is bhrá le mo bhaí agus is brá leihí mise. A bhríonna dúsí tar is deach agus glán de cheomra. Ba mé thugad loithreach a bhám. Seo é mo ghrathóir Bertie, is prisúnach é. Iver a 8 ní an iver a chahan sé. Éiríonn sé gach lá rih bhricfásta, gléasann sé é féin. Ciarann sé a chuid scrúige, scúbann sé an cilín, dúnann sé an doras ina dhia, agus seasann sé ara. Is brá le mo ghrathóir agus is brá leis mise. A bhríonna dúsí an wacha tú mhálas gala. Ní acha lig do ma barváile a chríochnú a bhirtí. Seo é mo ghrifuair tríonna, is pap réaltóg I. Iver is sé an iver a chahan si. Éiríonn si gach lá tar éis lún, gléasann si I féin. Ciarann si a chuid scrúige, scúbann si a chuid féachla. Dúnann si an doras ina dhia, agus glachan na nuachtan go léir greengrafttaí. Is brá le mo ghrifuair agus is brá leihí mise. A bhríonna dúsí thóg tú mo chumáin. Níor thóg a bhríonna, leabhar le duine éigean eile. Seo iad mo bhamó agus mo iadó, is dornálaithe iad. Bíonn siad ag tréid in a chéile gach lá. Bíonn siad ag búlúló, bíonn siad ag lúscaló. Bíonn siad ag dawsaló, stoppann siad agus tugann baró mhór do chéile. Is brá le mo bhamó agus mo iadó agus is brá ló mise. A bhríonna dúsí tá muid ag imocht. Imig I libh mar sin tá obair le déanamh agamsa. Seo é mo ghrifuair óg riana, is líróid I. Téann si amach ag sprí gach lá. Bíonn si ag praba, bíonn si ag eitilt, bíonn si ag rulla, tagann si a bhaile an sin agus I sonna sásta intí féin. Is brá le mo ghrifuair óg, agus is brá leihí mise. Bíonn! Ó, féach an ismé. Agus seo mise. Bríonna. Cad a dhéanamh mise, anna? A bhríonna dúsí. Maithú a bhríonna. Is tú an scríbhneoir is fearr inniu. Is scríbhneoir mé. Seo mise a ríis. Is scríbhneoir mé. Agus seo an tailech seo aginne. Is brá le míad agus is brá ló mise.